Ағбан пилтірі аймаандағы Чарков аалда прай 645 чуртағҷы саналча. Ол санда 250-ге чағын олған. Аалдағы имҷілер орындағы улуғ-кічігні сибер хайығда тутчалар. Имнег туразында иртеннең кізі ӱзӱлбинче. Кӧп сабазын тынағ кӱннері соонда имҷізер теес улуғ поладыр. Амды пу аал чӧбінде чонны кискектең хыйыстырар пӧгіннең грипптең тоғыр прививка турғызылча. Иң пастап ол ӱгредіг пірігістеріндегі олғаннарға паза анда тоғынчатхан улусха турғызылған. Амды аалдағы тынағға сых парған чуртағҷыларға теес читті. Пӱӱнгі кӱнде пӧгінге кирілген 645 кізідең 500 азыра кізее вакцина иділ парған. Радио, телевидение искіріг хоостыра чылның сай грипп хатығнаң хатығ ла полып одырча тіп искірчелер. Аннаңар полған на кізі позының хазиин хайраллап халар ӱчӱн прививка турғыстырарға кӱстенче. Халғанҷы чылларда анзы кӧріндіре тіп сағынчам мин. Чарковтағы имҷілер пу чылдаң «Хазых школазы» аттығ занятиелер апарчалар. Ол чииттерге, улуғ частығларға паза саарбахтарның хазиина чарыдылып, ӱс хати иртірілген. Аалдағы улусха 18 частығдаң пасти диспансеризация иртерге чӧп пирілче. Аны хоостыра аймах специалисттер кізілернің наа ла пасталчатхан ағырығларын таап аладырлар. Амды кӱскӱ пасталарынаң аалда кискек ағырығлары тарап сыхты. Кӱннің сай имҷілерзер полызығ сурап, аймах частығ улус айланча. Ӧӧнінде пеер олғаннар кил парыбысчалар. Пӱӱнгі кӱнде оларның саны 20-дең дее ас парған. Ідӧк ағырыбысхан кізілер ибілерінзер хығыртыпчалар. Че тузында турғызылған прививканың тузазы улуғ. Грипп тузында прививка турғыстыр салған кізілер ниик арах иртір парыбысчатханы чонда тарап парча, аннаңар улуғ частығлар кӱстенчелер тузында турғыстырып аларға ол прививканы. Но олғаннарға ӱгретчілер читірчелер, имҷілер ол киректі тоже, ниме итчелер, читіріп, олғаннар тоже тоғыр полбинчалар, олғаннарның іҷе-пабалары даа тоғыр ниместер палаларға прививка тузында турғыстыр саларға. Амды республикада грипптең тоғыр прививка турғызар тоғыстар прай муниципалитеттерде парчалар. Анзы соох ағырығларын ипти тобыр парыбызарға полызар.